Hnub no cog nws pab pawg tau ntes nplooj kos nplooj coj kev tuaj pem roob Tsua Dawb. Nyav Lub Thaj, koj yuav tsum nrog Nyav Rog mus coj kom tau tus ntxhais zoo nkauj tshaj plaws los rau kuv. Tom qab ntawd kuv mam tso cai rau nej. Me nyuam Ab Tub, koj sim piav rau wb seb yog vim li cas tus Nyav no thiaj li txhom koj coj mus noj. Ob tug tij laug, kuv los tsis paub thiab. Kuv zov txiv xeev laus cov nyuj ces muaj ob tug neeg npog ntsej muag tuaj muab kuv txhom, ces coj kuv coj mus khi tes khi taw, ces cia li pom tus Nyav loj loj zoo li tus dab no cia li los muab kuv txhom coj kuv mus noj lawm xwb, kuv tsis paub li os. Me tub, yog li ntawd, koj niam thiab koj txiv ho nyob rau qhov twg? Nej lub zos nyob rau qhov twg? Koj qhia wb, wb mam coj koj mus rau koj niam koj txiv os. Kuv twb tsis muaj niam thiab muaj txiv lawm. Kuv txiv hlob coj kuv tuaj ua xeev laus zog, zov xeev laus cov nyuj cov twm xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tuag lawm, kuv twb tsis muaj niam muaj txiv lawm. Tam sim no kuv nrog txiv xeev laus nyob xwb, tab sis tsis pom txiv xeev laus tuaj saib kuv li lawm. Ntshe txiv xeev laus tsis yuav kuv lawm os. Los, me tub, yog li ntawd ces koj kuj yog me nyuam ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv, es luag tej thiaj saib tsis taus, thiaj tuaj ntes koj mus rau Nyav noj. Yog li no, koj coj wb mus pem koj tus txiv xeev laus lub tsev, wb mam xa koj mus rau txiv xeev laus soj, yog vim li cas ho muaj neeg tuaj txhom koj mus rau Nyav noj. Yog muaj teeb meem dab tsi es koj tus txiv xeev laus thiaj li tau tag lub neej txoj sia? Koj sim piav rau wb mloog seb teeb meem ho mus zoo li cas thiaj ua rau muaj neeg phem tau muab txiv xeev laus tua no. Twb tau peb hnub dhau los no lawm, lub sij hawm thaum txiv xeev laus sawv kev tuaj mus rau pem tub ntsuag. Yog li no kuv twb tau cheem txiv xeev laus hais tias kom txiv xeev laus txhob rawm maj mus, tab sis txiv xeev laus hais tias tsam tub ntsuag ib leeg xwb, txiv xeev laus yuav ev me me ntsis xuv mus rau tub ntsuag noj thiab mus coj tub ntsuag los. Thaum txiv xeev laus mus txog rau pem roob pem ntug zos tsis muaj neeg lawm. Yog li no, tau muaj ib co neeg phem tos kev xuas phom tua txiv xeev laus, thiaj ua rau txiv xeev laus tau tuag lawm. Tom qab ntawd peb tau coj txiv xeev laus lub cev coj los ua dab ua qhua coj mus pov tseg tag. Yog li no, peb tau rov qab mus rau pem tub ntsuag, ua cas ho tsis pom tub ntsuag lawm thiab. Kuv xav hais tias ntshe tub ntsuag mus dab tsi lawm xwb, tos tos ib hnub los tsis pom tub ntsuag los. Yog li no, kuv thiaj li rov qab los tsev lawm, vim tom tsev no los tseem muaj nyuj muaj twm coob, tsis muaj neeg saib xyuas, kuv thiaj li rov qab los lawm. Yog li ntawd los, ua li nej tus txiv xeev laus nyob rau hauv nej lub zos no, puas tau muaj cob muaj chim nrog leej twg, muaj txais muaj lus nrog leej twg, ua li cas thiaj muaj neeg phem xav tos kev muab nws tua pov tseg li no? Yog li no, koj yog xeev laus ib tug thwj tim zoo, los yog ib tug ua hauj lwm nyob rau ntawm xeev laus txhua hnub txhua hmo, koj puas paub hais tias pab neeg phem no yog leej twg? Kuv xav hais tias tej zaum koj yuav paub. Hais txog cov neeg phem ko, kuv paub los mas, tab sis tam sim no tus neeg phem no twb los ua tswv zej tswv zos nyob rau peb lub zos no lawm. Yog hais tias kuv qhia cov niam txiv pej xeem thiab qhia sawv daws, kuv xav hais tias tej zaum tus neeg phem no yeej yuav muab kuv tua pov tseg xwb, vim xeev laus nws twb tua tau, kuv tsuas yog ib tug neeg dog dig xwb nws yeej tua kuv pov tseg. Yog li no kuv thiaj tsis qhia cov no tej lus no rau leej twg paub li, kuv thiaj li khaws cia hauv nruab siab xwb. Ob tug kwv tij, thov neb thiab Yog tias neb yog neeg muaj txuj muaj ci no, neb ho pab kuv thiab nrhiav txoj kev ncaj ncees rau xeev laus peb tsev neeg kom ntsib txoj kev ncaj ncees thiab ob tug kwv tij. Sawv los me kwv, cov neeg phem no tsim nyog nws yuav tau ris txoj kev phem lawm. Txiv xeev laus, hlob lawv twb tsis yuav kuv lawm es lawv thiaj muab kuv xa tuaj nrog koj nyob, los koj tseem tuag lawm thiab. Zaum no kuv yuav nrog leej twg nyob xeev laus? Kuv lub neej ntsuag no yuav txom nyem mus txog thaum twg xeev laus? Es kuv yuav nyob li no mus txog thaum twg? Yog hais tias tshuav Nkaj thiab tshuav niam xeev laus lawm lawm xwb, koj tuag lawm ces ntshe lawv yuav tsis yuav kuv lawm. Es kuv yuav muab kuv txoj sia mus cog rau qhov twg xeev laus? Me kwv ntsuag, koj tuaj seev ib leeg dab tsi ntawm ko na los? Txhob tuaj tu siab thiab, peb nyob hauv ntiaj teb no ces peb yeej dhia tsis dhau txoj kev tuag li os. Txawm hais tias peb yuav nplua nuj txom nyem npaum li cas los txoj kev tuag peb yeej zam tsis dhau li. Txawm hais tias hnub no xeev laus tso peb tseg lawm los tseem tshuav niam xeev laus thiab tshuav Nkaj thiab tshuav kuv thiab tshuav koj tus tij laug Mus Nyob Lwj ne, tseem tshuav peb ua koj tij laug ntawm no. Tij laug Xeeb Pov, es thaum twg tij laug Mus Nyob Lwj neb mam rov qab mus tsev os? Me kwv ntsuag, hais txog qhov yuav mus tsev no wb yeej maj kawg nkaus thiab, tab sis wb nyob no ib ob hnub nrhiav txoj kev ncaj ncees seb tus neeg phem twg uas yog tus tua xeev laus pov tseg tiag. Wb yuav muab txoj kev ncaj ncees rau nej cov niam txiv pej xeem hauv vaj zej hauv zos no tso, wb mam mus tsev. Thiab wb tseem yuav mus nqa rab ntaj wb huaj nyob rau puag pem roob uas yog roob Tsua Dawb los. Me kwv ntsuag, txawm tias niaj hnub no koj twb loj lawm los koj tsis muaj npe hu, koj tsuas hu tub ntsuag no xwb. Hnub no kuv ua koj tij laug Mus Nyob Lwj, kuv mam muab koj lub npe hu ua me tub Lis Ceeb. Hnub no lawm tod koj yuav tsum yog ib tug me tub Lis Ceeb uas muaj peev xwm thiab yuav tsis qaug qheb rau leej twg li. Koj loj los koj yeej yuav tsum ua tau ib tug coj rau hauv zej hauv zos no xwb. Tij laug, kuv zoo siab heev li os. Kuv yug los tiam no, txawm hais tias kuv tsis muaj npe hu los hnub no koj ua tij, koj twb tis lawm ib lub npe rau kuv lawm, kuv zoo siab heev li. Me kwv Lis Ceeb, koj nco ntsoov hais tias yus yog ib tug txiv neej yawg lawm, txawm yus yuav mob siab chim npaum cas los yus tsis txhob pub yus lub kua muag poob rau yus tus yeeb ncuab pom. Yog thaum yus ua lub kua muag poob rau tus yeeb ncuab pom lawm, lawv yuav paub hais tias yus yog ib tug neeg qaug qheb, yuav tsis muaj peev xwm tua tau yus tus yeeb ncuab pov tseg. Thaum ntawd yus tus yeeb ncuab yuav tua yus pov tseg yooj yim heev. Nco ntsoov tij laug cov lus nawb. Ua li os tij laug, kuv mam nco ntsoov koj cov lus qhia kuv os tij laug. Peb mus tsev os tij laug. Hnub no Hnyav Dog Pliaj thiab Hnyav Lub Thas nkawd tau nqis saum ntuj los rau ntiaj teb, tab sis nkawd tseem sib nkag siab, nkawd tseem muaj kas sib cav sib ceg thiab. Yog li no npaj siab thiab nkawd lub neej mus rau ntiaj teb nkawd ho puas yuav sib haum zoo li cas thiab. Ua cas koj yuav mus kev qeeb ua luaj li na yawg Lub Thas? Yog hais tias mus qeeb npaum li ko es thaum twg wb thiaj yuav mus txog rau hauv ntiaj teb na? Yawg Hnyav Rov Hlob, koj hais tias kuv mus kev qeeb, ua li cas koj tseem txog ntawm koj xwb thiab mas? Maj mam mus, maj mam xav lub tswv yim, thiab yuav ua li cas thiaj li coj tau ntxhais nkauj Hmoob zoo nkauj los rau yawg hlob thov lawm, koj tsis maj mam nrawm nroos raws kuv qab los tsam koj tsis. Tij laug Twm, muaj ib tug neeg xav tuaj ntsib koj. Nws hais tias nws lub npe hu ua Nyiaj Pov no, nws yog koj tus phooj ywg zoo no, yog li kom koj tawm mus ntsib sab nraud no. Nyiaj Pov tuaj lawm los? Yog li no koj saib niag ntsej muag no, tsam ho dim lawm thiab. Nws mus qhia rau cov niam txiv pej xeem ces thaum ntawd lawv haj yam paub peb lub qe. Tswv Lwm no, koj saib zoo zoo, yog hais tias dim tua pov tseg kiag xwb ntag. Mas ua li koj hais os tij laug Twm, pab niag neeg phem tso kuv tam sim no. Nej cia li tso kuv, kuv yuav mus tsev, kuv poj niam me nyuam nrhiav nrhiav kuv lawm. Tso kuv tam sim no na ha, tso kuv. Muab niag ntsej muag ko lub qhov ncauj kaw me ntsis seb ua cas yuav mus qw taug kuv ntsej luaj li. Kuv mus lawm saib zoo zoo na, tsam dim ces kuv ho muab koj rau txim thiab os. Niag ntsej muag thaub laus, koj tsis txhob qw, tsam ib pliag kuv rho kuv lub nrig no npuaj koj qhov ncauj kaus hniav poob dawb vog na. Tsum tam sim no. Kuv twb tsis tau ua txhaum nej tus dab tsi, ua li cas nej pab neeg phem neeg tawv dawb ntawm nej cia li muab kuv coj los khi zoo tsim txom zoo li no? Yog hnub twg kuv dim mus, kuv yuav mus qhia txiv xeev laus lawm kom lawv muab nej tua kom tag nrho. Ua phooj ywg, koj twb tuaj txog lawm los? Ntshe koj tos kuv ntev heev lawm os. Twb yog tias kuv tseem muaj hauj lwm me me thiaj tsis tau tawm tuaj xwb. Ua li cas koj twb yuav tuaj, koj tsis hu tsab xov tooj rau kuv kom kuv paub tuaj tos koj thiab phooj ywg? Phooj ywg Twm, twb yog hais tias maj zog lawm es thiaj tsis tau hu rau koj xwb los. Phooj ywg Twm, tus Hmoob uas koj txhom tau nyob rau qhov twg? Tus uas koj hais tias nws paub txoj kev rau pem roob pob tsuas dawb yuav mus nqa rab ntaj hwj huaj no na, yog tus twg koj sim coj kuv mus saib seb. Os, tus Hmoob ntawd los, kuv twb muab khi rau tom no lawm tab sis nws tawv kawg nkaus li, nws tsis kam qhia txoj hau kev coj peb mus li. Yog hais tias nws tseem tsis kam coj koj mus thiab no, tso siab, kuv mam ua tus qhuab qhia nws kiag kom nws coj koj mus. Yog hais tias nws tsis coj koj mus thiab, nws poj niam me nyuam peb mam muab suab kaum kiag seb nws yuav xav li cas xwb. Koj tawv puas yog? Koj tseem tsis kam coj peb mus thiab puas yog? Koj cia kom kuv ntaus qhov twg kiag puas yog? Koj tuaj los sav, pab kuv xeev laus, xeev laus. Nplooj, kuv hnov kuv tus phooj ywg hais tias koj tsis kam qhia txoj hau kev uas coj lawv mus rau pem roob tsua dawb mus nqa rab ntaj hwj huaj no puas yog? Yog hais tias koj tsis kam coj lawv mus thiab no, kuv yuav kom tus tub txib ntawm ko ntaus koj plab kom koj tuag kiag, thiab yuav mus ntes koj poj niam me nyuam coj los tua kom tag nrho li yog hais tias koj tsis kam coj lawv mus na. Ua li ob txoj hau kev no, seb koj yuav xaiv txoj twg Nplooj. Xeev laus, ua li cas lub roob tsua dawb twb yog lub roob uas txwv txiav tsis pub cov niam txiv pej xeem mus nkag rau hauv qhov tsua hauv? Ua li cas koj yog xeev laus hauv zej hauv zos no, koj tsis koom tes nrog cov neeg phem no thiab es yuav kom kuv coj cov neeg phem no mus nqa rab ntaj hwj huaj thiab no los? Ua li ko mas yeej tsis ncaj ncees li lawm xeev laus. Nplooj, kuv muab ob txoj hau kev rau koj xaiv xwb. Txoj ib, koj yuav cia kom koj poj niam me nyuam tub se tuag tag nrho nrog koj los yog koj yuav coj kuv cov phooj ywg no mus nqa rab ntaj hwj huaj los kuv thiaj li tso koj poj niam me nyuam. Yog koj tsis coj kuv cov phooj ywg no mus, kuv qhia rau koj paub hais tias tsis hais koj, koj cov me nyuam hnub qes luaj tau daj kuv yuav tua kom txhua tus pov tseg koj puas paub. Kuv yog tswv zos lawm, kuv hais tau li cas kuv yuav tsum ua tau li ntawd. Niag ntsej muag Nyiaj Pov, yog hais tias tswv zos Nkaj Choj tsis tuag no, tus ntsej muag zoo li ko xwb yeej tsis muaj txoj cai los ua peb tus tswv zos ntxiv mus li. Tab sis tswv zos Nkaj Choj tau tuag lawm, kuv xav hais tias nws tus ntsuj tus plig yeej yuav los tsim txom koj xwb, vim yog koj yuam txoj kev txoj cai yuav mus pem lub roob tsua dawb. Koj coj tsis ncaj lawm, ntsej muag Nyiaj Pov. Tsis txhob mus hais txog ntsej muag Nkaj Choj ntawd. Koj puas paub, Nkaj Choj ces tseem yog kuv tus no tua ntag. Kuv paub hais tias ntsej muag Nkaj Choj ruam ntawd nyob los yeej tsis tau dab tsi lawm, tuag zoo dua, kuv thiaj li muab nws tua pov tseg es cia kuv los ua tus loj tswv zos nyob rau hauv zej hauv zos no. Kuv yuav ua dab tsi los yooj yim tshaj plaws li lawm. Ob yawg hluas, coj mus, yog hais tias tsis kam mus thiab, qhia kev cai kom hnyav kiag rau nws. Kuv mam saib xyuas nws poj niam me nyuam tom no, yog hais tias nws tsis mus, hu xov tooj rau kuv, kuv mam muab nws poj niam me nyuam tua kom tag nrho. Niag ntsej muag Nyiaj Pov. Rab ntaj hwj huaj no yog rab ntaj uas zaj khub yog rab ntaj zaj muaj hwj huam heev, yog leej twg yog tus tswv thiaj tuaj rho tau nws lub pob zeb no. Yog hais tias koj tsis yog tus tswv nws rab ntaj no, txawm koj yuav tuaj rho npaum li cas los koj yeej rho tsis tau. Yog li no cov neeg phem uas neeg tawv dawb no thiaj xav tau ib lub tswv yim hais tias yuav tuaj rho Xuab Nplaum tua kom lub pob zeb no tawg es nqa rab ntaj mus. Nej pab ntawm nej yog leej twg? Ua li cas nej ho tuaj txog ntawm lub roob tsuas dawb no, nej yuav nkag tsis tau mus rau hauv? Tus tswv zos Rooj Vag, kuv lub npe hu ua Cos no, ho lub npe hu ua Si hu ua Twm no. Tam sim niaj hnub no lawv muab kuv ua tub twm, muaj zog npaum ib tug twm xwb lawv thiaj muab kuv hu li ntawd. Kuv tuaj ntawm no yog xav tuaj nqa rab ntaj ob lub taub hau zaj coj mus rau sab hnub poob uas yog peb lub teb chaws Fab Las Xes ntawd. Thov koj ho zam txoj kev dab cia rau kuv nkag mus sab hauv thiab, vim tam sim no kuv xav tau rab ntaj mus nyob rau peb lub teb chaws. Cov, kuv thov hais rau koj hais tias, yog koj tsis yog tus tswv ntawm rab ntaj no, txawm koj yuav muaj zog npaum twm npaum ntxhw los koj yeej rho tsis tau rab ntaj tawm nws lub pob zeb li. Kuv xav lawm hais tias koj cia li rov qab mus tsev zoo zoo xwb, tsis txhob nkim koj lub sij hawm tuaj rho rab ntaj ntawm no. Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau li, koj cia li zam kev rau kuv xwb. Kuv tuaj txog ntawm no lawm, kuv tus coj no yeej tsis rov qab yooj yim li. Lub pob tsuas roob tsuag dawb no, peb txwv ciam tsis pub neeg leej twg nkag mus rau sab hauv, yog hais tias tsis yog tus tswv ntawm rab ntaj tuaj nqa. Yog hais tias koj yuav nkag mus rau sab hauv nqa rab ntaj tawm los xwb, koj yuav tsum tsuas zog nrog kuv. Yog hais tias koj yeej, koj mam tuaj nqa rab ntaj, yog hais tias koj swb, koj cia li rov qab mus. Tsiaj mos laus kav diam nkag los soj, kuv sim qhia koj soj. Ha yog, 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 ha yog, yog rau quav nti ncawv, yog, yog, yog ncawg plab, yog. Lub nrig hwj huam, ib zaug ntxiv thiab. Tsiaj mos laus, koj heev kawg yog. Cia kuv mus npaj dag npaj zog ntxiv tso, kuv mam rov qab tuaj nrog koj sib ntsuas zog. Kuv yuav tsis nyoo swb koj yooj yim, tsiaj mos laus. Txuj ci zoo li koj xwb, es yuav tuaj nqa rab ntaj ob lub taub hau nab coj mus siv rau koj lub teb chaws no los? Koj npau suav lawm xwb os. Kav tsij nqa koj yav txha rov qab mus, tsis txhob tuaj kom kuv pom koj ntsej muag lawm. Koj ntsej muag laus koj ua rau kuv ib ce ntsoog tas duav yuav luag dam li no li. Ua cas mob duav luaj li. Mus tsev lawm xwb. Tom qab uas Cos thiab Xib Hwb Leem nkawd sib tau kom txuj, ua rau Cos swb, yog li no Cos thiaj tsis nkag mus hauv. Cos thiaj li rov qab los rau nram Cos qhov chaw nyob, los kho Cos tus mob kom zoo tso, Cos mam rov qab mus pauj kev ntsis siab. Yawg loj, haus tshuaj tso, haus thaum tshuaj sov sov tseem nco nco pa no, thiaj ua rau koj lub cev tsis muaj ntshav tuag hauv nrog cev os yawg loj. Ua cas yuav npaum kuv tawm ua luaj li? Kuv tus no twb kawm tas nyob rau sab txawv teb chaws no, ua li cas tseem raug ntsej muag laus ntawd ntaus ua dog ua dig no thiab? Chim kuv siab tshaj plaws li. Tseem nqa tsis tau rab ntaj thiab los? Kuv tua deb npaum li no na. Tij laug Twm, koj txhob rawm maj tas kev cia siab mas. Tseem tshuav koj tus xib hwb uas koj kawm txuj ci ntawm nws ne, nws txuj ci zoo tshaj plaws. Kuv xav hais tias yog koj hu nws tuaj koom tes rau koj lawm, tus ntsej muag laus pem yeej kov tsis yeej koj li. Koj tsis nco qab koj tus xib hwb, nws hais rau koj hais tias yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi, nws mam tuaj pab koj no los? Yog lawm os kwv, kuv tsis nco qab lawm. Koj hais txog ko kuv mam nco qab xwb, tab sis nws nyob deb lawm ne. Yog li no ntshe tag kis yuav tau ntaus xov tooj mus rau nws kom nws tuaj pab wb lauj, kom nws caij dav hlau tuaj, raug li cas kuv mam them nqi dav hlau. Peb tug kwv tij, kuv twb coj nej mus pom qab rau pem roob tshuaj dawb lawm, yog li no nej yuav tsum tso kuv li cov lus cog tseg. Kuv yuav mus tsev vim kuv poj niam me nyuam nrhiav nrhiav kuv lawm. Nplooj, yog hais tias kuv tso koj mus no, koj puas yuav mus qhia niam txiv pej xeem hais tias Xeev Laus koom tes nrog kuv no mas? Kuv qhia rau koj paub hais tias yog hnub twg koj tseem mus qhia tawm thiab, kuv tus no ntag tus yuav tuaj muab koj hlais na. Yawg hluas, tso Nplooj mus. Hnub no kuv hu nej peb tug thwj tim tuaj no, yog nag hmo tsaus ntuj, kuv tus thwj tim uas yog Tub Cos ntawd tau mus rau puag sab tim ub, tau mus nqa rab ntaj taub hau nab, tab sis muaj ib cov neeg phem ua nws ntaus tsis yeej kov tsis yeej. Cov neeg phem no heev lawm, yog li no nws thiaj tau hu xov tooj los rau kuv, kom kuv xa nej thiab kuv mus pab nqa kom tau rab ntaj taub hau nab los. Yog li no, hnub no kuv hais rau nej hais tias, nej kav tsij npaj, tag kis sawv ntxov xwb peb yuav ya nyob hoom mus rau puag sab tim ub. Peb yuav mus pab kuv tus tub Cos nqa kom tau rab ntaj taub hau nab los rau peb lub teb chaws no. Xib fwb, yog li ntawd, pab neeg phem ntawd puas ua rau tij laug Cos raug mob li cas thiab? Yog hais tias tij laug Cos tseem ua li cas no, kuv mus txog kuv yuav tsis tso cov neeg phem no tseg kiag li. Kuj tsis ua li cas thiab, tab sis me tub Cos hais tias tus neeg phem no tua ob lub laj xeeb tuaj raug tub Cos hauv siab. Twb zoo qhov tub Cos muaj ib qho tooj dub nyob hauv, ua tub Cos lub nraub qaum thiaj tsis dhau xwb, yog tias tub Cos tsis muaj qhov tooj dub ntshe tub Cos twb tuag lawm no. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias tus neeg phem no, txawm nws yuav txawj thiab nws heev npaum li cas los nws yeej tsis heev npaum kuv li. Tos kuv mus ti, kuv mam mus ntsuj zog nrog nws. Thawj xib fwb laus, kuv xav hais tias cov ntsej muag Hmoob ntawd yeej tsis heev npaum peb cov Zeeb Peem no li. Tub Cos yog neeg Meskas, neeg tawv dawb, tub Cos tes taw tsis npliag npaum peb thiab. Peb yog cov neeg npliag tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no lawm, yog peb mus ti lawm, peb yeej yuav tsum pab tau tub Cos thiab ntag. Thawj xib fwb laus, kuv xav mus pom cov ntsej muag Hmoob no seb tes taw yuav heev npaum li cas. Yav ntuj thaum ub mas twb kom txuj tsis yeej peb na, tam sim no kuv ntseeg tsis tau hais tias lawv yuav heev tshaj peb. Sib tham li ntawd na, tag kis nyias npaj nyias kom txhij, npaj khaub ncaws hnav tej thiab, peb yuav ya nyob hoom mus rau Nplog teb. Ua li ntawd xib laus. Yog li no, Cos tau hu rau Cos tus xib fwb thiab Cos cov phooj ywg uas kawm txuj ci nyob rau sab Yij Pees tuaj pab Cos nqa seb puas tau rab ntaj. Ho nyob ntawm Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwj nkawd kuj tau sawv kev tuaj ntawm Xeev Laus lub tsev lub nroog, tuaj mus nqa rab ntaj ib yam nkaus thiab, npaj siab saib seb lawv yuav sib ntsib zoo li cas rau pem roob tsua dawb. Daim no tseem yuav lom zem tshaj daim qub no mus. Ua tsaug uas koj tseem pab saib, tiv tam, subscribe, đăng ký rau kuv thiab.